100,000 nala shirt uzandenzela, umama uzandenzela. Yes, so zizinto ke ezo ezihamba nokuqeqeshwa kwe-character. Yebo, ukukwazi umntana umqeqesha ukuba akwazi ukuyibuka into ikude, ukuba judgmental, uzijajele wena ngokwakho, uzibonele, ukwazi uzigeyija kuba ndiyalunga kanene kulaa nto, andilungi kulaa nto. So uyazibona wena uba hayi ayoyam le, ayibekelwa ngapha, hayi mandibayeke mabayotshona shem. So ukwazi ke kukufundisa umntana ukuba akwazi ukuyibona into ikude. Ndiba ndisenza umzekelo ke msasazi, ndandinomntana kwakhona isikolo esithile babefunda kuso abantwana, kwacaba khona umntana othile ozobanukisisa into, banukisa abantwana bonke bagula, banukisiswe into esingayaziyo uba yinto. Nicaba lo mntana ngumntana omane eba nee-fits, then kube khona this strong nto anukisiswa yona, aphakame avuke. Yes. So inoba umntana wafikelwa bubustowuthi wanukisisa abanye esikolweni bonke. So all the parents were going around besithi hayibo abantwana bethu basesibhedlele banukisiswe into ntoni, banentloko batheni. Hayibo utheni owakho Siya umntana? Ndabe ndingayazi uba owami ebetheni azange ayinukisile nto. Xa ndimbuza wathi ndixeba ye ungakhulumise naloo nto kum. So ukuvele umfundise umntana into okokuba nyhani yimele into, uba uyaqonda uba ayizukulingana, yimele umxeba no ungaqalisi nayo. So owami wasinda ngolo hlobo loba wathi ungakulingi uze naloo nto. Sebabonile abanye, so abanye baqhubekekile banukisa bebona into okokubana imbi le nto imbi. So iqala kanjeyana ukunukisiswa kwe-drugs. Mhlawumbi omnye kuthiwe yiva nomnye yiva, so uzawuenda apha uzibona sowungena. Yes, so zizinto ekufanele uba uzifundise umntana, baleka ngeenyawo zombini, sukuyinukisa into. If uyayibona into yobana omnye iye yamgqiba yangamhambeli kakuhle, so subaleka wena ingaseza kuwe, ngoba awuyazi into okokubana kuwe izawuba njani, ngoba imizimba ireacta ngendlela ezahlukeneyo. Yes, sorry, umfundise umntana ukupha nokuncamela. Uba ongumntu ophayo emhlabeni uzawusoka ungulaa mntu usoloko ekhongoza, wasoloko waphiwa wena, yonke into wasoloko wafuna usizelwa, awunayo laa ntliziyo encamayo. Mfundise ukushera. Omnye akanawudinga umntana wakho kwenu ukhona. Uba une-25 cents okanye une-25 rand, mnikeze ihafu yayo. Uba une-50 rand, yanto uba umntana wakho kwenu akanayo, mnikeze i-25 rand yala 50 rand. Ukushera ke kumfundisa uyiqala esemncinci, so that noba akazuyenza ngale ndlela wena umthisha ngayo ngoku, kodwa izawuhlala ihlele engqondweni into okokubana sharing is caring emntaneni. Kukho abantwana abangazokwazi nje umntana ayitye ngoku into, ayitye phambi kwabanye bebukele. Nabantu abadala endikhe ndibabone mna, omnye okhamane mhlawumbi konye kuthiwa nihamba ninonke nje, umntu omdala uzawuvele nje angene, akanayo laa nto ethi sihamba sonke, let me offer, even if I don't have imali, but ke mandithi ke masohluleni. But uzawungena athenge athe, that's selfishness. So ufuneka uyazi ke ngoxa unjalo wena uyikhuphela phi nasebantwaneni bakho, bubu-selfish obuyana obungasobe buphinde usuke, ngoba uyayazi into okokuba umzali wam uyenza ngolaa hlobo, ekhaya yenziwa ngolaa hlobo. Uzawuba selfish wherever you go, ngoba awukhange uyifundiswe ekhaya loo nto leyo. Ufundiswe ubunene nobunenekazi, yonke laa nee-manners ke nje, mhlawumbi uthetha kanjani, utya kanjani, uhlafuna kanjani, zizinto ezibheyisile ufana uba eziyana ekhaya uqalisa nje uyazi nathi. Xa sibethela nokuhlafuna thina, indlela ohlafuna ngayo ekhaya, kodwa awunawuze uhlafune kanjalo, awunqakusi. So uyayazi uba i-table etiquette into ekhoyo, table manners, nje uhlala ucinga into yoba okay, uba uyatya awukwazi uthethe ngomthamo etafileni. Zizinto ezincinci ufanele uba uyazifunza. Sixakana nabantu abanye, uthi umntu sele enomyeni okanye ene-friend ayifumeneyo, kuzawuba nzima ngoku iba ngathi uyayinyasha xa sowumxelela uba suhlafuna ngolu hlobo. Uxaka uba Yehova lo mntana uphume njani kanene kokwabo esahlafuna olu hlobo, ade ayoba yindoda endala esathi ncwaku xa ityayo njani esanqakuzayo. Ngoku iyoxatyisa laa ntombazana adibene nayo, ngoba kaloku ngoku kuzawufuneka azame iindlela zokumazisa lo mntu ubana uhlafuna kanjani. Uhlafuna kanjani ngoku, wenza kanjani, yebo. Ufundise umntana ukuba ukunceda abanye abantu nje uhlala uba uyanceda. Ngoku umsasazi ngendlela esekonakele ngayo phandle, kunzima uba nenhliziyo ebuhlungu sowudlula umbona umntu wonakelelwe phaya uthenteni, awukwazi nokumnceda, uyoyika ngoba konakele. Kodwa ke inhliziyo efuna ukunceda yona fanele ihlale ikhona, ngoba yafakwa kudala.
So uyayitofa inhliziyo yokunceda emntaneni, makabe nalo igazi loba afuna ukunceda lonke ixesha. Umntu angangena engxakini ukhona, osengxakini umbonelele, umcingele. Uyayiqonda, ngaphandle koba ube umjaji kuqala, kodwa nje kuqale laa nhliziyo yokunceda ibe yiyo ehamba phambili. Umfundise ukuthembeka. Ukuthembeka ayikho into yodlula oko, ngoba lonke ixesha nje kuhamba nokuthembeka naphi na, kufuneke uhambe uthembekile. Asinawuthetha kakhulu ke indaba yokuthembeka, wonke umntu uyakwazi uba kuthembeka kunjani xa kuthenjekiwe, kodwa kufanele wonke umntu akuthembe. Uyazi uba uba into yam ndiyithe phayana, kuthenjwa ngendlela ezininzi. Ukuba ndikuxelele izinto zam, mandikuthembe into okokubana awuzuhamba umisa ngazo esithubeni. Ukuba ndikuveze into yam ndathi bamba apha le nto, awuzuhambe uyothi kanti le nto ehlala andizuyifumana komnye umntu, okanye awuzuthi hayi wethu ndiye ndayibeka phaa. So mandikwethembe wena kanye kanye. So kuthenjwa nakaninzi ke kwi-relationship, emakhayeni, emisebenzini, zininzi nje indawo. Ukuthembeka kuhamba indlela ende kakhulu. Ubuntu xa ndixolo nje kancinci ndizama ukuthi yazi xa umntana umfundise ukuthembeka emncinci ukukhula nayo laa nto, ukhula nayo uyibamba, because ekugqibeleni the moment ungathembeki awuzukwazi uhlalisana nabanye abantu, awuzukwazi uba kunye nabanye abantu because awuthembekalanga. So when you zezi ngxaki zininzi zigcweleyo, umntu ongathembekanga ufika engumchithi ndawo zonke. Ukuthembeka uchitha ndawo zonke. Alright, xa imizuzu umphulaphuli ipha kwi-24 minutes after the hour of 10, ndifuna ukukhumbuza wena mphulaphuli into yobana sihleli naye ke umama Siyasanga Jingqi, yena ke ezosifundisa into yokubana indima wena mzali onokudlala ekukhuliseni abantwana bakho, ube uyi-understanda into yokubana abantwana abafani, kodwa ke yena namhlanje uzosifundisa ngento yokubana zeziphi izinto onothi wena mzali ukwazi ukuzenza ekuzameni ukukhwebula abantwana bakho, kuko ukwenza okugwenxa, ezibeka ke ezidakaca, ezibeka izinto wena mzali onokwazi ube kanti uyazenza. Ndiyafuna mzali into yobana ke mphulaphuli, ndiyafuna into yokubana ukwazi qhoga mishelana nathi usikhangele phaa emnxebeni, kuba ke sinayo ingxaki esinayo ke kwicala lika-WhatsApp. Ungasikhangela phaa ku-072 514 5381, that is 072 514 5381, okanye ke usitsalela umnxeba phaa ku-073 849 1740. Usitsalele straight umnxeba, kuba ke sinengxaki kancinci siyazama uyilungisa ke ingxaki yakhe uWhatsApp. Ukanti ke ungaphinda ke wena mphulaphuli usizame nge-SMS phaa ku-47126, that is 47126, 47126. Ufake ke i-SMS yakho, utsho wena izimvo zakho, utsho into yobana kwezi zinto aza nazo umama uNjingqi zeziphi wena ozisebenzisayo mhlawumbi, okanye wena ozibonayo into yobana zingakwazi ukukuncedisa wena kweyakho indlu. Mama uNjingqi, mandiphinde ndikunike ke mzali, uphinde utsho ezinye zezinto esinokwazi ube kanti siyazenza. Mna ndibambile kwezi sowuze nazo, hayi ndibambile, and ke ngoku ezinye zazo zizinto noko endizaziyo kuba zizinto endazifundiswa ngumakhulu ndisemncinci. Yes, and ikakhulu oomakhulu bayidlala ke indima nje kakhulu ekukhuliseni, ngoba basenolaa lwazi lwabo lakudala. Sisathetha ke msasazi ngokokhiwa kwekharektha, yiyo ke le sithetha ngayo, kukokhiwa kwekharektha yomntana, into okokubana zizinto ezibalulekileyo nezi-basics zokokhiwa kwayo. Sithethile ngobuntu, ukuba umntana ufanele abufundiswe ubuntu, afundiswe into okokubana wenza njani ukusebenzisana nabantu, ukubonisa into okokubana nawe ngumntu. Ubuntu ke buvela ngendlela ezininzi, like laa nto uba mhlawumbi ukuba ngaba umntu wenza into ethile, mhlawumbi wenza i-birthday party, into encinci nje, so uyobonisa nawe. Ubuntu ke into esiphila nayo ke kwaXhosa, andiyazi ke kwezi ndawo, laa nto yoba uyobonisa in the form of i-contribution. Bubuntu ke obo, ukuba nantsi into endixhasa ngayo apha, zoncedisa. Uyabonisa ke ngoku ukuba yihlala kahle eluntwini, uhlala nabantu ngendlela enjani na. So ningaphili ngathi zizilwanyana anihoyenanga,
naxa kuthiwa mhlawumbi kuxhelwa inkomo uyafundisa umntana xa seyekhula eyindoda phaya xa kuthiwa kuyaxhelwa ebumelwaneni hamba mboxhela mboncedisa ekuxheleni inkomo hamba mboncedisa kuyombiwa zindlela okhulisa ngazo intombazana hamba mboncedisa seyikhulile hamba uyoncedisa kuyaphikishwa ngoku kuyakerwa kuyathwani so umfundisa ke ngoku ukuphila phakathi kwabantu umntana because umntana ongabaziyo abantu umbona nje kuba nzima noma makabulise uzibona eyedwa abe inkomo edla yedwa ngoba ufundiswe laa ndlela yokwakuphila ngalaa ndlela leyana yebo so kube kukhona ke ukuthobeka nokuthobeka ke ukuba ke umntana uqala kusemncinci nako ukuthobeka ifana nembeko okwakuthobeka ngoba umfundisa ewe mama ewe tata ewe tishala so kukuqala kokufundiswa kokuthobeka ke kuba kaloku abantwana abaninzi ukuthi uthetha nje azothi ewe ugqibile ke kanjalo akazazi nokuthetha nabani inzima ke ngoku for umuntu wasesitratweni okanye for umuntu opha ngaphandle ongamkhulisanga lo mntana ukumxelela uba uthi ewe bani ngoba kaloku ifanele iqale endlini fanele umshiya apha umzali umntana umbonisile ewe mama ewe tata ewe tishala yayibona nje yonke laa nto fanele kubekho isimamva kuthiwa sisimamva xa siyibiza thina laa nto Mama Jingqi imbi imbi into endiyiqapheleyo kubantwana bale mihla uthi uthetha naye akakujongi nokujonga akanaxesha lakho uthi uthetha umsasazi jonga mama ube newari uqonda ubana mntanam xa ungayazi into yokubana uthi ewe bani ngoku ekuhambeni kwexesha akakujongi nokujonga umntana weli xesha akanaxesha lakho phi na ngelinye ixesha ke msasazi abantwana bayifundisiwe emakhaya kodwa inoba ngokudibana nezinye izililo zangaphandle uxake ungayazi noba isuke endawoni angasayiboni le ndaba yoba iyadingeka le nto mhlawumbi abone ingathi ndim ndodwa lo uthi ewe mama abanye abantwana batsho kanti ke angazazi uba oyena orayithi ngulo unguye yena kodwa ke mama ndifuna ukutsho uyohluka umntana oyifundisiweyo ekhayeni nomntana ongakhange aqaliswe kwa ukuyifundiswa bayohluka abantwana because lo uyifundileyo akayenzi eyazi lo ungakhange ayifundiswe akazazi noba wenza into erongo. That's where it differs. To a point umntana ofundisiweyo noba akayenzi umbona ebusweni umbona intobana uyazazi befamba uthini and uthi wothetha mamela mathethe ngomntana ompha into the moment esiza ngesandla esinye umjonge ungamniki ukhawuleza azazi ubana akanene ndibana ndikhongozela ngazo zozibini ezi zandla meaning uyayazi yes uyinikiwe lowo uyifundisiwe esemncinci so uyazi kakuhle ke nyani so yile nto kuthiwa nyani bagotywa besebatsha bagotywa besebasha umfundise i-order yokwenza izinto kuba awuqali ngesitep sokugqibela uyogqibela ngesi bufanele uqale ngaso izinto zonke zihamba ngeline that is why kukhona ugrade 1 ukunyuka njalo njalo so umntu akavela ayoqala kugrade 12 ayogqibela ngo-1 so sistep eso so umntana xa umane that is why kuthiwa kubalulekile uba umzali uhlale naye umntana ubonise indlela yokwenza izinto ukwenziwa kanje nakanje nakanje and ziyahluka ke emakhayeni kodwa kuyamxela umntana apha ekhaya ke thina senza ngolu hlobo siqala ngo-A size ngophi njalo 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 umfundise ukunyamezela izinto ezinyamezelekayo ukuba uzawukwazi ke ukuzihluzela naye ngokwengqondo uba ngoku unyamezela nto kodwa awusoloko wagive apha all the time uqala ngokunyamezela so umntana zonke ezaa zinto sizazifundiswe ekhaya eziyana ukunyamezela ne-self control ukwazi ukuba uziqeqeshe wena uzimele uyazi uba hayi andinawuyenza into ethile ungakade ube uxelelwa ngumzali ungasoloko waxelelwa ngumzali lonke ixesha uzazele wena hayi into ethile andinawuyenza ayenziwe ekhaya into ethile hayi andinawuyenza yabona nje zonke ezaa zinto eziyana umfundise ukubulela enkosi mama enkosi tata uyayibona enkosi yehova ngento ethile nje zonke izinto uyamfundisa ngoba uzangazazi ubone uvele sele nikhona akazi into yoba kwenziwa njani emhlabeni fana nomntu ofikayo mhlawumbi ofika kumsebenzi othile okanye ofika kwindawo ethile but izinto zalapha ukwazi ukuzenza ungazazi funeka uzifundiswe kuqala ukuba hayi ke apha senza kanje nakanje nakanje so ufanele nawe uzenzele ipolisi yakwakho yomzi wakho uba
hayi ke eyalapha ekhaya ipolisi senza ngolu hlobo thina. Uyabulela xa uyinikiwe into obulela, mfundise nokuthandaza, lixesha lokubulela kuYehova, kudiphenda ke ngokwenkolo yomntu uba nibulela njani nani. So nibulela ngolu hlobo na. Umfundise nobulumko ukuba ubulumko ke buya kulaa ndawo bendiyixela ke msazi yokuba xa ungumntu olumkileyo awuzuhambe usnifa yonke into oyisnifiswayo, funeka ulumke uba hayi andinawuyenza ke leya into izandifaka engxakini. Ukwazi nje ukuziasesela into okokubana xa ndinoyinukisa laa nto ndizawungena kwingxaki ethile, ndizawungena kwethile, hayi into engcono mandingasayiqalisa nje nokuyinukisa yonke loo nto ke. Ezi characters ke zonke ezi mfundiso ze-character ndizibalileyo, mnye ke umntu ozifundisayo ngumama notata ongumzali ekhayeni, ngabazali yabo. Xa ndithi mnye ndizama ukuthi ke ngabazali bomntana, umama notata bafundiswe ukwazi ukuba isenzo ngasinye sineziphumo zazo, ngoba nganye into eyenzileyo izawuba nesiphumo sayo, uzawukwazi ukusimela. Funeka umntana afunde ukuzimela ke into ngayo, angafundisi into yokubana hayi ke uzawumosha hayi sikhona mntanam sizayokumela, ibimoshakele, hayi ungawari bakhona abazali bakho sizayokumela thina. Zikhona ke iikheyisi ezinjalo nyhani, ufumanise uba umzali uzawuhamba ayoyimela laa nto leyana, ngoba kaloku mhlawumbi khange akwazi nje ukuba yena ambuyiseka into okokubana ukhe wangena kwingxaki ethile uzayozimela ngokwakho. Andizuyimela into yoba mna ndimane ndiyoxoxa izinto zakho oko. So laa nto ke yilaa nto yenziwe okokubana nyhani noba umntana uzothi sele mhlawumbi eyimoshile into, eyenzile into kucacile uba uyenzile, kodwa first day engena ejele, mhlawumbi first day ebanjwa ngamapolisa, nomzali uyaleqeka vuvu useyokhupha ibheyile, kanti befanele uba ukumfundise nje noba lusuku lunye makakhayive into okokubana ihamba phi le nto. Mamunjingqi, Kungumsebenzi. Mamunjingqi, le nto uthetha ngayo yento yokubana abanye abazali abafuni into yokubana abantwana babo bafunde, abafuni into yokubana abantwana babo bakwazi ukuzimela. Uthetha nomntu ebekhe wasebenza ke phaa kweli cala lezomthetho. Le nto uthetha ngayo into yobana umntana amoshe, athi ngoku semoshile, umzali abaleke isingqenene ukuyokhupha ibheyile ngomntana amaziyo yena into yokubana uyingxaki kwaphaa kuye endlini. Kodwa ngenxa into yokubana ngoku umntana engena entolongweni, akafuni laa nto ubana umntana akhe ahlawule for impazamo zakhe okanye ahlawule for into ayenzileyo. Ingxaki kakhulu indaba yabazali abamela abantwana. Ayithi umntana akho awukwazi umnqandela, kodwa ithi into xa emoshile mnike i-sense of taking responsibility and ndi-emphasize le nto mama kuba it is something that I've seen in at first hand. Omnye umzali, yes, it's problematic. I believe nobana le nto zanayo ibaluleke kakhulu. Abazali, they have to let their kids understand to take responsibility for their actions. Mna ndizayibeka elo hlobo. Hayi mandikiye ke mzali uqhubekeke. Okay ke msasazi, enkosi. Kungumsebenzi womzali ke ukukhulisa umntana kwindawo enoxolo, enothando, indawo umntana akwaziyo ukuziva kuyo ukuba noko unokuba nokuzingca kuyo. Ngoba izinto ezininzi ke msasazi ziqala mhlawumbi ngamanye amaxesha zimoshwe kukuba umntana le environment akhulela kuyo yiyo le emenza okokubana omnye aphethe sele engumntana ongavayo, one-character e-wrong, engaqoqekanga. Sometimes abanye bathi ngoku ubona uba unayo i-foundation ye-character, kodwa ngoba khange akhulele kwikhaya elinothando noxolo, ubone into okokubana laa foundation iyi-waste, ifana ingathi ichithekile, ngoba umntana uphetha sele engasenayo ngoku laa nto, ingathi akanayo khaze angayifumani, and apha elandelela laa ndlela yentlalo yakowabo ayifumanayo, ngoba abazali basoloko bayalwa, abazali bayashusha, bayaleqana ngezinkempe ngalo lonke ixesha. So ukuba ngaba ke ngoku kwenzeka loo nto enjalo, abanye abantwana iye ibachaphazele laa nto leyana. Ufumanise uba ke ngoku umntana akasenaso nesizinzo santo yonke, akakwazi nje ukuzinza ngoba entloko kukho laa ntlalo yakokwabo ingenathando,
naxolo. So kuyi-responsibility yomzali ngamnye into okokubana ukubalulekile umntana amfundise ukukhulela kwindawo enothando, enoxolo nenenkathalo, apho umntana azawukwazi ke ngokuba akwazi ukuzingca naye phakathi kwabanye abantwana, angaziboni engumntana okhethekileyo nohlelelekileyo. Umntana othe wabhudeka kule ngqeqesho yekharektha uba nobomi obunzima kakhulu, futhi abenze nzima nobomi babanye abantwana. Njengale ndlela sendiyitsho ke uba nasezikolweni ufika umntana umbona ngoba abe yibhuli, abe nezimbo nje ezahlukileyo kwezabanye abantwana, ngoba utsho that is why ufika oonontlalo abaninzi nabanye abantu beyibona into yokuba intsusa iphi isekhaya, baleqeke ekhaya ngoba kaloku umntana akakwazi ukukhopha esikolweni, umntana mhlawumbi omnye bekleva wadropha, njalo njalo, kusube kukhona izinto ezisemva ekhaya. So kubalulekile ke ngokuba yonke into ihambe iyoqondwa phi ekhaya, ayikho enye indawo ngoba intsusa yomntana isekhaya. So kunyanzelekile uba kubonwa i-behavior engekho rayithi emntaneni, kuqale kuyoqondwa usuka kwikhaya elinjani. Yile character ke kuyokhangelwa le character ukuba ikhona ekhaya, uyifundisiwe yile nto kuthiwa usuka kwikhaya elinjani. That is why naphaa esitratweni uthi xa uhamba mhlawumbi okanye kuthiwe yhu, hayi bo akasenayisi, inobusuka kwikhaya elinjani, inobusuka phi. Yabona nje umntu ujongwa kuwe, ogqiba kujongwe wena, kujongwe ikhaya lakho, ngoba kubukwa apha kuwe. Ithi kaloku le nto mama ke, you are a representative of your home. For people to know your home, they will see you, they will see your character, and each and every character that you present out there is a representation of the character that you've acquired from your home. So ke yilando kamaXhosa ke yona ke yazi into yobana uba ngabe iphosakele ekhayeni awuzuphinde uyifumane. Ayisoze iphinde uyifumane ndawo. Yile nto nditsho ndithi hayi, ophosiweyo kunokufundiswa ezaa-table manners akasakwazi uzifunda ndawo, ngoku uzazifunda sele eba embarrassed. Sekumane kusithiwa yintoni uhlafuna kanjena, akhe uhlafune kakuhle, yebo. Kanti umzali wakho ebezawuthi akwenziwa kanje etafileni, kwenziwa ngolu hlobo nangolu hlobo. Kodwa ngoku uzawufunda ngendlela sowune-pressure yoba mawuyifunde le nto, sowungxamisekile ngoba kaloku ubona nale ntombazana ufuna uyi-impressa. Ngoku uzawuthi usaqala udibana nayo usowuhlafuna xabalala, naye iza kubonisa ngenye indlela ukuba hayi mani utheni uhlafuna kanjena, ngoba akayiqhelanga yena kudibene one-character nongenayo. Umntana ke uqala ngokungahloniphi aba alingana nabo ade aphumele kwabadala, ngoba kaloku i-character ayikho. Umbona xa esadlala nabanye abantwana phaa, umntana uzomane ebacweba, amane yonke into nje, umhlawumbi nokuthetha uzothetha izinto ezimbi. Yabona umntana une-character, kudla ngothiwa yi-character assassination nje, vele akubethe akuphulele into okokuba mhlawumbi ngokuthetha. Kwabantu abasitrongo nangokuthetha, umntu uzawuthetha into eza kubulala umoya nje. So uyibona isaqala umntana emncinci, kwabantwana abavele bajule ukuthetha, ubone uba le nto ayikhange yokhiwe apha emlonyeni. Njengoba ithethwa nje umlomo uvele wayityhala, wangayiqala uyixoxe uyithi ukuba uyifilishe into yoba izawungena kanjani kanene kum. So awukwazi ukuyicinga laa nto, uvele nje uthi dluvu. So uyibona phaa ke umntana ongakhange ayifumane laa ngqeqesho yekharikta, ngoba uvele ayijule into kwabanye angakhathali into yoba izawufika imxhele kangakanani na kuye ntwana, ibe yiloo nto. So kwakukhona ke emsasazi incwadi kudala yakwaShakespeare eyayikade isithi The Taming of the Shrew, apho umama othile wacaba wayenengxaki yekharikta engaqeqeshwanga kokwabo elaa wayotshata. So le ndoda watshata nale ndoda sele enengxaki yale kharikta, yonke into injalo kunzima. So waendapha ngoku ecinga into yoba okay, it means ngoku mandivele ndenze iitrep zonke ezizawukwenza into okokubana ikharikta yalo mntu ibuyele esimeni, ibuyele kwindawo efanele uba ikuyo. Uyibhudwe kokwabo but ngoseyoyiqeqeshwa emtshatweni, ngoba kaloku ngoku ixakile ingapha kokuqonda. So kwafanele ngokwenziwe ii-traps ezithile, waendapha nyhani umntu eyile nto, wabe umntu ezixeba kodwa ndiyamthanda. Into engenokwenzeka kukuba ngoku ndimtuze ngenxa yekharikta yakhe, mandiziqeqeshele. So wayesoloko entlaleka ezingxakini ke loo mama, ngoba uzama ukuqeqeshwa ikharikta yakhe yade yabe nyhani uyayiqonda into yoba nantsi indlela ekufanele uba ndihamba ngayo, kodwa sele eyifundiswa nzima.
Ipoint yami ithi ke xa ungakhange wayifundiswa uzayifundiswa sele untlaleka ezindaweni ezi-problem ezininzi ngoba i-character awukhange wayiboniswa yona, uzayifundiswa sewubethwa ke ngoku okanye sekukho ii-problems ezininzi ezikwenzekelayo. Uzayifunda kabuhlungu. Ufunda kabuhlungu, uzayifunda Yes. kabuhlungu. So Alright. umntana ongagqibe. Okay. No, ndijonge kumntu obana sishiyekelwe kungaphansi nje kwi-2 minutes nje eshiyekileyo esinayo ngoku. Bendifuna but ke ndiyabona uba izinto zam apha ii-technicians zibhizi asikwazi uzithatha i-voice notes and ke kuba ke bendilinde nasefowunini hayi andiboni mntu nakuFacebook andiboni mntu kwakhona. Ndiza kunika ke mama into yobana ke uqoshelise usonge sibethwa nje yileli cala abantu kulula ungena kulo eli cala likaWhatsApp kuba lelona lilula abantu abathanda ukulisebenzisa. Sibethwa into yobana ke ii-technicians zethu zisebhizi ke ekulungiseni lo mcimbi lowo. Ndifuna ke mama usonge kule mizuzwana mibini ishiyekileyo ke mzala. Okay msasazi, enkosi kakhulu. Into endingayitsho ke msasazi, mhlawumbi ufika ke ngoku kwindawo enomntana onale ngxaki, ufika kusiliwa kwindawo yonke akuyo. Abazali ke bathatha ithuba ukuyiqaphela le behavior le. Abanye bayiqaphela xa sele ixakile, sele kunzima ukuyincothuka. Kodwa ke into endingayitsho nje, into endingayitsho ebazalini, ndizama ukusonga nam, into isixwayiso endingasinikeza abazali kukuba umzali makangayithathi inxaxheba ekuphuhliseni le behavior engekhoyo ye-character. Ndicela ukuyibeka, but umzali makangabi nayo inxaxheba ayidlalayo ekuyenzeni ukuba mayibe leya nto, ngoba iqala ixake nabanye abantwana mhlawumbi enikhula nabo nizi-siblings. Ixaka apha ekhaya ingakaxaki ngaphandle, ngoba sometimes ufika kuqale ke ezaa zinto. Bendisiya kule ndawo ethi ke msasazi, sike mhlawumbi ukuba ungumzali othi xa ubona omnye umntana esenza kakuhle umpreyizele phezulu, then omnye umntana umyekele, umdobalele ezantsi ngoba ubona engathi mhlawumbi yena unengxaki yento anayo, whatever ngxaki anokunayo, but wena mzali umbone. Then zezaa zinto zikhuthaza ke le nto ye-character, ngoba emakhaya phayana laa nto ye-character isusa kukuba omnye mhlawumbi azibone engathi ungcono kunabanye, azibone engathi utheni. So every time ke ngoku xa engathi ungcono yena uzawuba zibone bhetele kuyo yonke into, angasaboni, angabi nandlela yokuthetha, angabi nandlela yokwenza izinto, angabi nandlela, because ukhule ekhuthaziwe, ekokosiwe nangabazali. Nalaa nto yokokubana iyawuzibe itopiki yayo ngenye nayo, laa nto yokuthi mhlawumbi umzali uzawukwazi into yokokubana athethe ngomnye umntana komnye, nayo iyayikhuthaza i-character. Laa nto yoba mhlawumbi omnye uzawuthi angayiboni ngoku, abone uba lo akaxatyiswanga nangumama, akaxatyiswanga nalapha ekhaya nangutata lowa, hayi uyinto engekhoyo. So endaphe sowuluza nawe ixabiso, so iyayehlisa ke i-esteem yomntu laa nto leyana. So ndifuna ukukhuthaza abazali into yokokubana abantwana sibamotiveyithe, sihambe nabo ngendlela apho umntana ayiyo. Akufanwa ngabantwana, nyuka nomntana ngendlela adalwe ngayo, ungamjaji xa ujonge omnye ungathi uyaphumelela, omnye umbone ngathi akaphumeleli, then usuhamba nalaa pace yalo ophumelelayo, ushiya lo ngasemva. Naye usengowakho, mnikeze olaa thando, uyalidiserva, mnikeze laa nkxaso, uyayidiserva. The same nkxaso oyinikeza lowa ophumelelayo, nikeza nalo ungaphumeleliyo. Enkosi msasazi. Right, masibulele mama kuwe. Ndinethemba, ndiqinisekile because nam ndifundile kwizinto oze nazo namhlanje. Masibulele kakhulu kuwe ke mama. Mhlawumbi sawubonana mhlawumbi kule veki zayo, kodwa ke sawuva ngawe. Masibulele kakhulu ke mzali, kakhulu. Ndinethemba intobana sibethwe ke yinto okubana kungekho ke izinto zethu zimoshakele kweli cala. Besawuva wena uba abaphulaphuli bathini ngayo yonke le nto sithetha ngayo. Masibonane ke mamam kwixesha elizayo. Nkosi kakhulu nakubaphulaphuli, yabo.
Nkosi kakhulu ke mama. Mphulaphuli weVukani Community Radio xa ngoku imizuzu i-13 phambi kwayo ke intsimbi